Rahajeng semeton, dumogi kenak rahayu bagia, sukses ring segala bidang sinareng sami. Inggih semeton, nah rahina sane mangkin Jik Dewa jagi nyawis punika sane wenten ring kolom komentar. Nah, minab punika arahnya negatif kenten. Puniki perlu Jik Dewa luruskan kenten nggih, mangda nenten punika, napi wastane, kesane punika menjelek-jelekkan naskah yang ditinggalkan oleh leluhur utawi lelingsir iraga ring Bali kenten nggih. Nah, niki wenten komentar ne sakadi niki semeton, semeton ngwacen punika ngraga nggih. Nah, dadosne daweg nika Jik Dewa ngupload indik kawentenan mirah mawarna telu kenten. Nah, rika yen tan iwang dagingnyane mirah warna telu, cecirene ireng, bang, lan petak. Nah, punika panganggen Sang Pandita ngaryanang tirta pangentas, mangda sang sane kalayu sekar punika, napi wastane ngamolihang swarga luih nenten kakeneng neraka palaya kenten. Puniki semeton nggih, menawi semeton sane komen puniki wau nyareng ring akun Jik Dewa, taler komen puniki menurut Jik Dewa pribadi sangat menyakitkan kenten nggih. Dan Jik Dewa coba buka punika akunnya, beberapa dari yang komen negatif punika makehang akunnya terkunci kenten. Hal-hal yang seperti inilah salah satu punika perbuatan yang menjatuhkan mental generasi punika untuk melestarikan budaya kenten. Yen di Jik Dewa riki kan salah satu etikat melestarikan budaya punika wenten lelintihan, kawentenan naskah Carca Soca punika memang autentik punika naskah Bali kenten. Yang sudah diterjemahkan, penerjemahnya juga niki tan kaleng-kaleng, niki wenten terjemahan Bapak Wayan Buddha Gautama, niki terjemahan sira niki, sami niki wenten biografi niki kenten nggih, tan ja kenten, oh, sekali niki. Niki terjemahan saking Bapak Ketut Karyana M.Pd. kenten. Niki madaging tan kaleng-kaleng, niki wenten duen Unud niki, Unud yang meneliti, niki duen Gedung Kirtia niki kenten. Niki duen Perpustakaan Dokumen Provinsi Bali kenten. Tan artinya Jik Dewa ngawag-ngawag ngerah referensi. Yen mula ngawag punika tan purun Jik Dewa nge-share secara umum sekadi ring konten-konten Jik Dewa kenten. Nggih. Nah, dadosne niki ampun yang menjatuhkan mental generasi punika di benyak anak melestarikan budaya, dihujat, ampun kenten, napi wastane, gae benah-benah jemak da melog-melog kenten misalnya. Nika ampun mental generasi dadosne usak punika. Kadi rasa benyak ke nak melestarikan punika harusnya disupport kenten. Nggih, pang tan sekadi sane sampun lintang, wau klaim punika tari pendek te ken Malaysia kenten, wau magruduk ajak onyang bahwa to tari Bali raga diba kan ada nak muruk ngigel, terus ngupload muruk ngigel, bahwa ada nak komen, gae benah-benah jemak da ngigel sing nekang hasil. Nah, hal-hal yang seperti itu sampun yen menurut Jik Dewa punika tan becik punika nggih. Dan kebanyakan yang berkomentar seperti nika makehang nak sampun berumur punika tapi tumben ngisiang sosial media kenten. Jadi mungkin maksudnya bercanda, tetapi kalau ditulis di dalam komentar tidak ada intonasinya punika sangat menyakitkan kenten. Nggih, tolong punika, napi wastane, lebih bijak kenten. Nggih. Nah, dadosne drika ring naskah semeton nika sampun madaging mirah warna telu punika pinaka panganggen Sang Pandita. Nika artine busana utawi prasarana yang digunakan oleh Sang Pandita punika ngaryanin tirta pangentas, anggena ngaryanin tirta pangentas, mangda. Nah, drika wenten kata mangda Sang Kalayu Sekar punika ngamolihang swarga luih nenten kakeneng neraka palaya. Mangda nika approachment-nya, kenten, rujukan katanya punika artinya berharap atau semoga, kenten. Nah, semoga atau berharap punika tan ja pasti maan swargan, kenten. Nika nak harap patuh cara yen nak, napi wastane meninggal ring Bali wenten punika doane, Om Swargantu Moksantu Suniantu Murcantu Om Kesama Sampurna Ya Namah Swaha. Nika doa masih pang maan swargan, pang moksa, pang nyujur sunia kenten. Nika semoga nika doa harapan mangda kenten. Tan ja artiné pasti maan suargan, sing ada napi wastané tan wénten nego-nego, harga mati pasti suargan. Yén jakti sakadi punika mirah tridatu jeg déwa driki tan jeg déwa maharkan. Asal wénten mirah tridatu jeg déwa koleksi punika jak anggén jeg déwa peninggalan punika. Mangda pertisentanan jeg déwa sami molih ing suarga kénten, tan wénten né molih ing neraka kénten. Nah, nika salah satu keunikan naskah Bali semeton. Naskah Bali punika sebagian besar memang isiné nika tugak-tugak kénten. Tugak nika dalam artian tan wénten penjelasan secara terperinci kénten. Kenapa demikian? Satu punika karena menurut jeg déwa niki nggih, karena dumun punika kurangnya komunikasi kénten. Komunikasi dalam artian punika cara nak berkomunikasi cara pidan nika tan secara mangkin mendeskripsikan kénten. Telling story dan lain sebagainya tan kénten. Singkat-singkat, napi malih punika adalah sebuah naskah yang diterima dari pawisik kénten. Pawisik punika acepok gén nak ngidang punika makatan tan berulang-ulang polih pawisik, tan betara punika menjelaskan né kéné artiné kéné, kéné, kéné. Di wénten sakadi punika sepahan lelingsir dumun mengingat utawi mencatat kénten. Nah, nika dari komunikasi. Yang kedua punika menurut jeg déwa pang nyak raga melajah kénten. Jadi belajar mempelajari naskah Bali punika tidak sekedar hanya membaca manten kénten, tapi nika perlu penalaran kénten. Oh, yén kéné éngkén maksudné, kéné éngkén maksudné kénten. Tan punika ditelan mentah-mentah kénten. Nggih. Jadi mirah warna telu punika pinaka panganggén Sang Pandita, busana atau alat yang dipakai oleh Sang Pandita punika membuat tirta pakentas mangda Sang Kelayu Sekaran ngamolihang suarga luih nénten kakeneng neraka pelaya kénten. Rika wénten taler ring komentar, aluh san ngalih suarga, liu pejabaté kal korupsi, yén kéto tiang nyemak gaé mamaling, tinggal nganggon soca gén. Nah, niki ampun, napi wastané ampura kurang menalarkan kénten nggih daging naskah, berarti raga durung siap punika untuk membaca naskah-naskah, napi wastané sakadi lontar Carca Soca. Napi malih lontar Carca Soca puniki sampun sering jeg déwa matur. Lontar Carca Soca punika adalah naskah non sastra kénten. Yang mana isinya punika ada yang mirip, berbeda-beda, ada yang sama kénten. Naskah non sastra puniki kemungkinan dulunya punika dibuat berdasarkan pengalaman lelingsir utawi leluhur kénten. Mungkin pengalaman lelingsir A, B, C punika bisa matiosan, punika sané kacatat taler matiosan. Taler kemungkinan naskah non sastra niki dulu punika dicatat berdasarkan wahyu atau pawisik. Pawisik yang diterima oleh setiap leluhur juga berbeda-beda kénten. Nika yang dicatat kénten. Jadi di lontar Carca Soca puniki tidak diharuskan punika harus mengikuti pakem-pakem sastra kénten, karena puniki dicatat atau dituliskan dumun punika berdasarkan pengalaman, pawisik dan lain sebagainya. Jadi mangkin yén wénten leluhur madué pengalaman atau pawisik isinya punika sakadi mirah mawarna telu, mungkin nika memang benar terjadi zaman dulu kénten. Dan di sana juga sudah dibijaki punika mangda kénten. Wénten kata mangda, mangda punika artinya harapan, doa, semoga kénten. Tan ja pasti maan suargan, pasti sing maan neraka. Nah, nika perlu dinalarkan kénten. Nggih. Nah, nika yén menurut jeg déwa taler untuk naskah non sastra punika dicatat di hasil penelitian Unud sané niki kénten. Yén kayun dados mriki ngwacén ke toko kénten. Nggih. Nah, nika semeton nggih, bijak-bijak punika berkomentar, yén jeg déwa wau tan males komentar, jangan dianggap jeg déwa punika apatis utawi acuh kénten, tetap jeg déwa lihat komentarnya. Cuman punika kalau sebagian besar arahnya sakadi nakon harga dan lain sebagainya punika, jeg déwa tan wales kénten nggih, lebih baik punika via japri, tapi kalau yang negatif seperti ini perlu jeg déwa luruskan. Pang tan punika semeton sané sampun mulai ikut melestarikan, napi wastan salah satu lelintih lelingsir raga puniki, jadinya punika underestimate kénten. Nggih. Inggih wantah sapunika jeg déwa matur, jeg déwa nunas sinampura yéning jeg déwa wénten iwang, untat jeg déwa antuk ngaturang parama suksma. Rahayu, rahayu.